Traoù zo bet laeret amañ. 4000 lur marc'hadourez. Pegen zo vez zo laerez giz-se, Sam? N'em eus graet tra. Lârit ket din. Kaozeal a rit ar polis sur. Petra c'hallan ober? Ma c'haredig e divarvel dec'h ha soñj ket benn da gaout keloù. Freilhet deoc'h? Oan ket. Pe a drubul zigasfen. Seks am bet ganez blom faot din ober n'eo ket evit kaout ur post gwell. Goût war a ran. Ha redi ebet, ha? Ali omp war se. N'oc'h ket poliserien tud seurt-se. Nann 'vat. Petra o doa goulennet? Pe munudoù war Stevie? Douglas! Petra zo aze? Susan Griffiths, harz warni 'blam dezhi klask tangwallañ. Nann, ne yin ket da laerezh deus ar stal adarre. Lambetta, tapet al laer ganto dija. Bremañ! Lez da vont! Petra soñj dit? Huñvre ar bugel moan. Ti den ar goz deut. Kar ganit, paotr drouk. Ur prof 'm eus evidout ouzhpenn. Biskoazh koach an dra-se 'ta! Mat eo ma rin ur banne te din? Ya sur ez eo mat dit gant 3500 lur ez taouarn. Hein? Nemetken? Mersi bras dit, Kai. Fin talvoudegezh 20 000 eur oa ec'h Ha goulennet 'mo muioc'h. Mais 6 000 meken a welan-me. Ya, marc'hata faote ket dezhañ. N'hallen ket ober kalz tra. 'Maon ket o kontañ gaou, Sam. 'Meus ket lâret e oas. Dañjerus oa mont da gaout hennezh. Ya. Gellet 'nije bezañ flik. Gellet 'nije trepaniñ ac'hanon. Tamallan ket tra dit, Kai. Met 'peus ket kred din. Per? Dreist. Striadet da vat war gant ar c'heloù goude-rañ. Oan ket... Oan ket tre. Start oa din kompren perak n'oa Jason 'n em zistrujet. Paouez prenañ an ti oamp. O kontañ deus hon eured 'veze. Tapet 'vo an neb 'noa graet, Mari. Evit se 'vo dav deomp sevel un nebeud goulennoù. Mat eo deoc'h? Mekaniker oa Jason, ya? Ba ti John Stevenson Kempenkiri. Ya. Oa ket pell oa. Nav miz. Hag a-raok, labour evit Stevie Rose. Goût 'reomp 'noa bet e sac'h. Mais ouiomp ket perak. Jason oa maez gant traoù rae. Met Stevie a zebre anezhañ. Da lâret. Koul 'rae gant Jason labourat eurioù ouzhpenn. Ha Stevie sache muioc'h-mui. Ha chomet oa a-sav. Skuizh oa. 'Welemp ket an eil egile ken. Tabut oa bet etre. Kollet e boz gantañ. Vefe ket deut tud nevez zo sevel goulennoù ouzhoc'h. Pe doare goulennoù? Diwar-benn Jason, pe Stevie. Nann. Blam, petra soñj deoc'h? An neb n'oa lâret Stevie n'oa lâret Jason ivez? Meur a dra zo posupl. Petra lâran er stal war al laeroñsi? Lakaet eus kameraioù ar c'hirri. Labouret 'ray blenerien zo daou-ha-daou. Ok, ken aes 'benn wechall, hein? Ur wech oa traken, Kai. Ya. N'eo ket ret 'vefe. Biken. Re arvarus eo. N'eo ket pa vez ur geiel koachet 'ba da vragoù. Ur fazi oa digas anezhi. Kontant on oa deuet ganit. Deus pelec'h 'teu? Perak? Prenet ganit? Laeret ganit? D'ur freilh a c'houllo kaout anezhi en-dro. Biskoazh, Sam. Prenañ an ti faot dit. Peurbezañ ma marc'h-tan a faot din. N'omp ket tud fall, Sam. N'omp ket met o klask kaout, te oar, un tamm muioc'h er vuhez, keta? O c'hedal tud? N'on ket. Na zigorez ket. Kerzh kroer. Sam! Ah, Hanta, soñjet 'm eus 'oas ket er gêr. Piv out-te? Ah, ma samm ez on deuet gant Jake ha Mali aze, d'hor ur sell en ti. Ar c'heloù 'toa bet, 'toa ket? Nann, gant piv 'ta? Pellgomzet oa d'ar reder. Lâret 'oa c'hellen dont amañ d'hor tro an ti da benn. Doa ket lâret din. Gwir eo? Pellgomzer marteze? Chomimp ket pell. N'eo ket ar c'houlz vat. Un devezh koñje en deus kemeret penn ken. Eskuzit tudoù, erru on 'benn ur vunutenn, mat eo? Komz 'rin gant re deus da zoare. Rent ar bonjour dezhañ. C'hoari da benn kêr ma kari, met lâran dit, gwerzhet 'vo an ti ganin sur. Ha pa vo bet sinet ar werz 'teuint war-eeun amañ. 'Benn gwelet an hucherien o skarzhañ ac'hanout 'maez. Achu ganit? Pe reizh 'ta? Amzer gollet war ho labour. Ket forzh. Ar gwir oa gant re. N'out ket mat ez penn. Kaset int kuit? Ya. Gwir a rafes d'un taol all? Gwir. Goût a ran pelec'h. Faot re din lâret deoc'h penaos ya an enklask war an torr-karr-samm raok. Nebeut-kaer a ditour deus ar skipailh ra war-dro. N'eus testal ebet. En toull oa bet ar blenier pa oa bet o laerezh digant un implijer all, hag estroc'h 'vit e desteni, prouenn bet oa bet ur bistolenn 'ban afer-se. D'ho soñj n'oa kontet gaou ar blenier? Marteze oa ar furchim deus an tu-se. Met da gentañ-penn, mar plij, peoc'h war menegoù ar bistolenn. N'houlomp ket spontañ an dud 'vit mamm 'bet. Ya, mat. Teus ket gwelet ar gêrig? Nann. Ar c'harr faos e blakenn. Gwelet eo bet gant skipailh ur c'harr-ged. Deomp, Luc. zo pe bra? Pell zo kaouzez emañ-se? Baoe oan krennard. Ur pellgomzer. Gina. Un tamm sikour 'po? Hanta adarre. Sachet on evezh gant ar c'harr. Deoc'h eo? N'eus ket, Luc! Dre aze! Abadenn 50. War-lerc'h daou askan, bagajet ar porzh. Skoazell goulennet. Tec'het ar wazed diouzhomp trezek an norzh. Prenet eus an diavez. Botoù kar, biskoazh! Perak gwiskañ anezho neuze? L'air deus Itali. Luc. Gwad zo. Klaskit piv zo perc'henn war ar vagajenn, faot 'ra din goût pegeit zo e goulanter. Traoù interesant. Pellgomzer ar c'harr. Eizh gwech gantañ zo bet galvet Patricia Rose. Lak 'nei da zont. Jason Eastwood, 30 vloaz. Kavet e gorf gaezousik daou zevezh zo. Goût a rit piv eo? Ran ket. Sellit a-dost. N'em eus ket demhat. Ouian ket piv eo. Vit ho kwaz laboure Jason bloaz zo c'hoazh, Intron Rose. Mignoned vat e oant, hervez klevet. Goût 'ra er verz eo koaz kirri leret. E Douglas Rose Motors e vez gwerzhet kirri hervez lezenn. Etre nav ha pemp eur zo c'hoar, met goude e oa un afer all. D'ar c'houlz-se e veze Jason o cheñch niverennoù ar plakennoù pe oc'h adlivañ ar c'hirri. Petra 'na bet graet Jason evit nerviñ Stevie, hañ? Ur sapre emgann oa bet trese hervez klevet. Tabut, krial. Klasket 'peus goût petra zo kaoz war Jason-se 'n omp zistrujet. Traoù marteze da goach. Hag a boueze war e askre. N'eus ket bet kaoz deus emzistruj. Ha n'oa ket graet. Mouget oa bet. Garzh ar plastik. Ha losket 'bar gibell. Un bennak 'noa klasket reiñ da grediñ oa emzistruj. Tost d'al lec'h ma oa bet lâret hon doa kavet ur c'harr. 'Ba ar c'harr oa ur pellgomzer war a seblant perc'henn ar benveg 'noa galvet ac'hanoc'h. Meur a wech 'noa graet en devezhioù-mañ. D'ar bemp, d'ar c'hwec'h. D'an eizh 'noa padet ar gaoz c'hwec'h munutenn. O niverenn eo homañ, Itron Roz. Traoù 'poa da lâret. Piv eo perc'henn ar benveg? Labourat 'ra evitoc'h, Patricia? Ra ket. Piv eo eñ? Na perak 'c'hallfe ac'hanoc'h? Selaouit, ne ran ket met reiñ anvioù dezhañ tra ken. Tud anvet gastivi. Hag ur c'hinnig 30,000 bilhed en eskemm ganti to c'hallfen pakañ war marv Stevie. Evit achuiñ ar gwallure e ren se me ken. Tra met un dra-se. Klasken ket ur mur trubu. Penaos 'ouiez deus al lec'h-mañ? Labouret 'moa amañ o wech, fin. Pemp eurvezh. O farsal? N'on ket. Ur foeroz ar patron. Da reste gant e dro hag echu ganti. Sur out n'eus den bet? Da c'hwec'h eur an holl kuit. Gortoz un tamm. Allez, deus 'ta. Buan. Deus, me bako ar mont er bureau ha te glasko ar binvioù tredan, mat eo? Mat eo. Soñj teus eus an niverenn? Ganedigezh ar patron. Ar binvioù, turn. Tabrin al c'hwec'h arzhañ. Edan. Allez. Allez. An urzhiataer ivez, hein? Ya, allez. Sam, tud zo tont! Tud zo tont, sell! Ar gouloù! Hanta? Tud zo? Hopper. Piv zo ai? Goudron zo tud. Deuit maez! Galvet vo ar polis! Hanta! Ne lârin ket un eil gwech! Mamm bez, diouzhtu! Torret eo ar gloued! Gortoz. Petra Deuit maez! Sam, gortoz, Sam! Allez, aillon, aillon. Ata, Azav. glaskont ket kaout Azav, trubul mon. Azav, azav dres lec'h ma oc'h aze. Made, made, made. Oc'h ober paramar. Ar patron n'en doa goulefe diskarget ar c'harzhamm goude mern ankouaet moa. Ne deudon d'or dek minut enzo. Goût a rit pet eur eo? Ya, fin n'houlen ket klevet ma fegement, se lâr eo... Anv ar patron? Ray Murray? War ar skritell emañ an anv. Ma, neuze, ma vo galvet neuze, e vo gwarant deoc'h. Rit ket gourdrouz skarzhañ zo ac'hanon dija. Selaouit me ho ped, ma sac'h 'mo gantañ. Div vunutenn hag achuvin ganti hag it kuit. Sur, lâret eo d'ar polis. Non, n'oc'h ket rediet, mar plij. Hanta ya. Keriskulier Echu ganti. Em skoazell 'm eus. Azav dres lec'h moc'h. Traoù. Daou benn strañjour e stal Lost davant. Elbarzh dre doradurezh a gred. Lost davant, lâran dit. Tireiñ meur e saverien. Laosk da vont! Dav! Kai. Kai, te Pellgomzer. Laosk ar pellgomzer da vont! Ur pistolenn zo. Kai. Ronei dinta. Deus ket selaouet. La, lâret 'm eus laoskel da vont. Kai, Perak 'teus ket graet? Ronei din. Lâret 'm eus dezhi. Perak 'teus ket selaouet ac'hanon? Ro dinta. Gise. Kerzh, kerzh kuit. Gor, Nann, nann, ouian ket, nann, nann. Ouian ket pet anezho oa den bet 'vit lâret din betek-hen. Vin ket laosket da vont 'barzh 'benn fin? Nann, re abred. Goût a reont eo din ar stal-lec'h maint, me zo perc'henn war al lec'h Goût a daonet-se. ran reiñ, bez' o deus labour d'ober. Ret vo din adpellgomzit. N'eus tra da dennañ deus ar re-se. Dit eo deus lâret petra c'hoarvez? Kaset eo ar wardez d'an ospital. Diwad ha bruched bras-kaer. Ouion ket an diougan met fall-hardi e jeu. Aze e-barzh zo miliadoù a lurioù marc'hadourezh danvez binvioù. Marteze 'dalv ket kalz tra d'ar re-mañ met ma ganedigezh ez eo. Gall a ri mont-tre pa vo bet dastumet an holl roudoù. Ha me ouio petra o deus laeret. Gortoz, re, Ar mar gwir, plij. ar gwir 'm eus da c'hoût. Ah. Vezez ket degaset gantañ bihan. E vuhez eo a lakaen e labour. Ya, goût a ran reskibil. Te ha mat, mamm? Ur geiel, Gina. Treiñ a ra ar bed da sod. Perzh zo c'hoarvezet ganit? Hein? Kor, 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 kor! Me fell ket din bezañ kablus evit an dra-se. Ha ma teuy ar polis ha ma vimp kavet ganto? Tenn da zilhad. Kai, tenn da zilhad. Hey, ur strinkadenn, skarzh an dilhad hag ar geiel. Klevet? vefe ket fall kempenn amañ. Ya, o labourat oan. Ne blijfe ket da vamm-gozh gwelet se. Petra faot dit? Lazhet eo da bellgomz. Gwelloc'h dit mont da gaout mamm. Deus noz zo bet tennet war ar wardez 'ba stal Ray. Hag aze eo bet lakaet mamm da soñjal kalz 'ba tad. Gwelet a rez? Ya, ya. Ha ma dijeug ar wardez? E vez stank warni c'hoazh. Mat eo, Sam. Mamm deus em. Ya, ya. Orin. Sikour int da netaat. Ma, sklaer. Ar studi banenn 'teus bet c'hoazh? Da vara kras, kezig. Re zo. Ur banne terin dit c'hoazh 'benn ur munud hag silzig all a zo ma fell dit. M'o ket dioute ken. Gina, erru eo re. Petra zo bet laeret neuze? Netra deus an atalier, ur chañs. Padal e 5000 lur a oa ba kef ar burev zo aet diwar-wel. N'eo ket gwir. Erru oa ar wardez d'ar c'houlz vat. Deut eo Sam kerkent ha ma 'neus klevet, reizh-mat. Echu e c'hoarioù brein gant ar gwerzher tier. Oh, komzez ket deus se bremañ. Me a glev ma fegement pa he hen a leus ket an dud tre en ti. Ma, azez 'ta, ez an da fardañ boued dit. Dreist. Spontus ha tra da glevet e hen a labour 'vidon ha sikouret ar re vrein da vont tre. Penaos eo bet gouezet? Goût a raint kod an nor dirak. Ma, n'ur stad fall c'hoazh ma wardez. Michañs c'hello pareañ. Marteze c'hello anavezout ar re o doa graet se din. Sam mont a ri gant ar c'harr-boutin. Da belec'h hi? D'an ti poliseien. Testet oa ar volotenn. Deuet deus an arm 'noa lazhet Stevie Rose. Ken tuchant. Ken bremaik. C'hanta Mari, mat an traoù? Eskuzit. Mat e vo. Oc'h edal ac'hanoc'h oan. Kavet ar pellgomzeroù-se a oa e-mesk traoù Jason. Mat. Ouian ket perak n'oa anezhe. Soñjal 'raen c'hallfen talvezout. Sur. Traoù all 'peus kavet endal? An ofiserere 'm eus ne lâr tra. N'em c'houl 'raen neuze. Marie, ne c'hallan ket. Nann, sur. Neuze, an tenn war Keriskeulin a kaset anezhi d'an ospital zo bet lakaet e liamm gant muntr Stevie Rose. Sell amañ un dro vras en afer-se. Da c'hortoz teufe Keribarz d'ober e disklêriadenn, c'houlan ganeoc'h tolpañ hoc'h evezh war an holl vunudoù 'vo kavet sklaer, komzit gant dud a labour 'vit Remeure, klaskit en holl savadurioù koñvers tro-dro hag ez ho kameraioù. Ur skipailh a labour betek div eur beure 'tal kichen tost. Un en o mesk a ouio traoù marteze. Ya, ma. Reiñ a gredanno ivez deus un eus ur bern chas bleiz ha mont a ra da vale ganto abred-kaer. Mark Hancock. Gwelloc'h komz gantañ, me gav. Mat neuze, giz lâren. Deomp war an dachenn. Gina, komzomp. Da soñjoù all po da gas d'ar penn enseller giz boaz. Mat echu gant ho mamm ha gwaz? Prest eo ret da dagañ al laeron, mamm zo aok. Faot ket an holl komz gant skoazell gouzañ met marteze 'tal war boan henchad an tu-se. Komz a rin deus se, ur soñj mat. Na c'hwi, o telc'her mat? Ya, mat-kaer. Skuizh marteze. Erru goude pemp eur er gêr. Brav da vat kement tra rit 'vit an enklask Gina. Hag ur blijadur din-me an degouezh-mañ. Met gwell 'vo deoc'h mont d'ar gêr ha diskuizhañ. Mat eo ganin, sikour pakañ douger ar geiel a rin. D'ho familh ar stal zo bet taget gant ar baotred ha me soñj din n'eo ket mat 'vefe perzh 'ban enklask er mare-mañ. Petra? Deuit 'benn arc'hoazh, komzet 'vo. Perak? Petra zo? Perak e rit an dra-se? Feuket oc'h bet gant ar pezh a ran, me ho ped lârit. Giz ur marc'h 'm eus labouret war an enklask ha kaset Un dever eo din gwareziñ ma ofiserien ha n'eo ket un dra vat me gav labourfer hirie. Daou c'hoarzhin. Ma talc'hit da dabutal ganin 'vo aes din skarzhañ ac'hanoc'h deus an enklask. Ho post n'eo ket un dabadet c'hoazh, soñj 'peus? Kit 'raok mont kalz re bell ganti. Krog on da soñjal 'deufes ket. Nann, nann. Skarzhet ar geiel. To ket da soursial diouti ken. Er radio lâran 'mañ buhez ar wardez en arvar. Ya, ba c'heleier e lâran se. Grevus eo. Ya, met ivez un dra vat. Penaos? Goudromp n'eo ket marv. Gwelet 'doa an fennoù, Sam. Oh, petra 'doa gwelet? Hein? Daou baotr. Gwenn. Ha perzhioù diformet. Ha noz 'oa. Ha mont ur vorvor ouzhpenn-se. Gant e gouloù 'doa gwelet pep tra. Roudoù bizied pep lec'h. Gwell 'vefe bet ma vije marvet. 'Blam ma vije marvet 'lârfe foutre tra. Ur soñj mat eo, gav dit, butin an dra-se? Lârit ket din pezh c'hallan ober. M'oa ket ezhomm da selaou ac'hanout mont d'ar polis 'oa ezhomm. Toa ket em da dennañ warni, kae! Kae, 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 kae. N'omp ket suspedoù, hein? Ket d'ar gêr, chom peuc'h ha na rez tra droch ebet. Mat mod-se? Gina, gortoz 'ta, Gina. 'Teus ket klevet? Un dervezh vak 'm eus bet. O klask bezañ jentil 'oa. Trawalc'h profañ chokolad 'vit bezañ jentil. Deus penn arc'hoazh d'en em iskuziñ. N'eo ket un dra vat tabutal gant ar chef goudrez. Echu gant da soñjoù war ar vicher pe traoù all 'tije da lâret. Ar gwir ganez endal. War berc'henn ar chas-bleiz. Ur marc'h-tan ruz 'noa gwelet da noz war an takad. Trugarez. Diskuzhit, goul zo warnout ganto. Gortozit, un draig. Ma c'hoar 'oa erruet eus noz, un tenn keiel. Hervez 'vefe un evezh stank. Kortaet amañ un tamm, klask a rin titour resis warni. Deus ar c'hentañ, klevet eo. Selaouit, roudoù ar martan kadarnet e diavez stal-reiñ meurez saverien. Neuze sellet 'vo a-dost-kaer deus ar video 'vit kavet ur martan ru. Klaskit un trai marteze. An ospital oc'h hervel. Un bennak zo aï hag a lâr eo breur ar wardez. Ya, ha neuze? N'he deus breur ebet. Un tokarn martan gantañ. An holl ofiserien ganit. Dav, deomp dezhi! Ran an nevez stank. Du-hont. Daou Evezh war an henchoù-maez. Ho taou ganin, buan! Boeson goude merenn. Petra c'hoarvez ganimp, hein? Ac'hanta. Souezhet on e laosfe ar polis un deus o re donezonetañ kaout un devezh vak e-kreiz un enklask meur. Goude e vefe bet kavet korf ar paourkaezh Jason ivez. Anvez a rae amañ? Jason oa un deus fried Stevie. Ur wech pezhioù 'ma gwelet na. Ur paotr-tre. Ur c'holl bras a dra sur. Mennet omp da gavet an neb 'noa graet an taol. Ur soñj bennak war piv c'hallfe bezañ? Eveshet 'vez meur a hini. Un den yaouank, blev du 'nañ. Tatouet. Klotañ a rafe gant un deus ar re oar bet taget ganto? Ma ket gwell tra, soñj 'peus? Siwazh. Gere. Ha mat giz Ya, reizh oa an enseller Roberts. War bete. Nentra a-bouez deomp en traoù a lârit. Ha memes aon oc'h direizh. Ouier ket memes deus ar c'hwepañ kirri gant Stevie. Kirri? Stevie 'rae ket forzh deus an traoù a-barzh ar c'hirri, sell ar pezh a gont. Blam. Blam oa traoù enno. Russell. Poent eo din mont d'ar gêr. Dramm eo oa er c'hirri. Hey, perak out deut? An arc'hant. Te teus da chom ba'r gêr, didrouz, ali oamp war se. Pelec'h 'mañ an arc'hant, Sam? Trawalc'h komzoù, ma zo bremañ. Pelec'h 'mañ an arc'hant? Lâr! Pelec'h 'mañ? Voyons ket. Pelec'h 'mañ? Grec'h. Ah, kerzh, daou! Keñveriet war plakennoù 'vit bezañ sur eo ar memes marc'h-tan. Amañ 'maout-te. O paouez gwelet Lloyd Davis. Heñvel int. Dreist. Kas un deskrivad d'an holl girri. Klask vo warnañ gant holl. Petra c'hoarvez? Kavet gwazh eo war-tan. Perak ri bremañ? Reiñ se d'am merc'hig ha mont kuit. Un tad gwell oa dleet dezhi. Lârez ket se. Ouiez ket piv on. Ne ouiez netra warnon. Tennet 'oa war un bennak, Sam. Bravoc'h d'am merc'hed dont. N'out ket evit goût, glet zo un tad d'an holl. Kai. Da blec'h hi, hein? Ar polis zo tont war da lerc'h. Sañset out mont dirak ar barner benn-sun. Chom amañ, ma faot dit. Giz ma vefe c'hoarvezet tra. C'hortoz int ket teufen da bakañ ac'hanomp. Ober a rin, abred pe ziwezhat. Kai. Faziet bras out. N'ez ket, Kai. Mersi deoc'h da vezañ asantet komz ganin. Vin ket pell ganti. Ah, glañvdiourez lar 'peus kavet un bennak. Ah, ur gwaz zo bet lâret 'n ur gwallzarvoud tuchant. Moarvat eo hennezh 'noa tennet warnoc'h. Un disklêriadenn 'po deoc'h, emzo. Neuze teuio ar reneiñ tuchant mat 'vo deoc'h? An eil 'peus kavet. An eil? Kavet 'peus 'nezhañ. Selaouit neuze. Kai Rosser, 36, implijet e stal Simians betek bezañ paket o laerezh un nebeud devezhioù zo. Kavet zo bet roudoù deus poultr ar geiel dindan e ivinoù. Ya, Luc? Peurfurchet eo bet ti Kai Rosser, roudenn ebet deus ar geiel. Diskouez 'ra ne laboure ket eeun en afer-se anat. Dav kaozeal gant blenier ar c'harr-samm bet taget an noz all ha dastum titour war ar c'homper. Gant mignoned Rosser, familh kenlabourerien, goût reomp petra zo deoc'h, ret kavet ar geiel-se ar founusañ posupl. Hanta? Dont rin 'barzh? 'Meus ket soñj bezañ santet kement a wask 'vit diskoulmañ un afer. Da soñj n'eo ket Kai 'noa lazhet Stevie neuze. Kai 'noa tennet war Scully ha taget blenier ar c'harr-samm gant ar geiel. Padal, Stevie Rose, pa oa bet lâret aes, oa Kai e Lanzarote oc'h evañ sangria gant e vreur. Mont vont da gerc'hat bier. Gina, iskuz 'c'hanon. Iskuz 'c'hanon 'vit hirio. Glet 'oa din bezañ o souten ac'hanout. Iskuz 'c'hanon. Mar plij 'vez ket fuloret ganin. Mat eo. Vin ket pell o tont. Gina Spontet oc'h bet ganin. Petra 'rit amañ? Michañs 'peus ket soñjet drouk war ma fenn goude dec'h ar pennad-kaoz. Gant gwazh all 'moa ket goullet oc'h un enklask war marv Stevie. Nann? O krenañ 'vezañ gant ar feu-se. Ouian ket petra krediñ nag e piv kaout krediñ. Ma, selaou. Mar plij, Gina. Lâret din petra c'hoarvez. N'hallan ket. Nann, mont a rafe a-enep d'hon reolenn. Alfen gwelet ac'hanoc'h mosse giz amañ ne vefe lâret da zen bet ha 500 lur zo amañ evitoc'h. Met Intron Rose Patricia. Intron Rose, nann Skuzit ac'hanon. Treuzkompren oa. O paouez Sam Jenkins, deut ganeomp me ho ped. Perak? Somebody should have told you if you wanna be a soldier, ain't nobody hold you. Sleeping with a gun. La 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 la, such a long way to die, cold as ice.